Halo pemirsa, sekarang saya sudah berada di kediaman salah satu anggota dari komunitas Saung Depok. Ya benar, Jack Mango. Sekarang kita sudah berada di kediaman Jack Mango untuk melihat bagaimana budidaya burung kicau yang dibudidayakan oleh Jack Mango. Bagaimana liputannya? Mari ikut saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi santai nih Bang Jack. Santai. Gimana kabarnya Bang? Baik, sehat. Alhamdulillah Bang. Ini sedang apa nih Bang tadi? Lagi mantau-mantau pohon. Biasanya sekarang lagi kegiatan ternak burung. Ternak burung juga? Iya. Waduh luar biasa, dari pohon terus sekarang beralih ke ternak burung. Udah beralih. Nggak beralih Tambahan. sebenarnya, tambahan ya. Jadi ada burung apa aja sini Bang? Ada cicok rowo, murai batu, jalak putih. Itu semua dibudidayakan sini Bang? Dibudidayakan di ternak. Kenapa tuh awalnya Bang bisa langsung membudidayakan burung-burung kicau itu Bang? Berawal dari hobi. Kemudian kenapa nggak kita tingkatkan ternak yang bersifat komersil? Emang nilai jual lumayan Bang ya? Lumayan, karena hobinya lumayan banyak. Ya. Dulu pernah belajar juga atau memang secara otodidak gitu Bang? Secara otodidak, mempelajari dari teman-teman, kemudian ya kita pelajari lah, selidikin, kemudian dari kebiasaan, ya akhirnya mengerti. Iya. Mudah nggak sih Bang? Gampang, sangat gampang. Sangat gampang. Langsung aja kita lihat bagaimana cara Ayo, budidayanya sip. Bang ya. Sana Bang. Iya, beginilah suasana kediaman Jack Mango. Pimpinan pondok pesantren yang merendah hati ini langsung mengajak saya melihat beberapa burung peliharaannya. Ada 3 jenis burung yang ditekuni oleh Bang Jack. Antara lain, ada cicak rowo, murai batu, dan jalak putih. Gimana Bang? Nah ini Ini ya, Bang? misalnya Oh, oke. salah satu contoh nih, salah satu contoh proses perjodohan. Ini burung jalak putih. Jadi udah dideketin proses perjodohan itu. Ini Bang, gimana? Deketin beberapa hari, beberapa malam sampai dia tidur dempet, baru bisa disatuin. Iya, memang agak susah juga kali Bang. Ya lumayan juga. Lumayan ya. Nah, juga. ini kan jalak putih katanya termasuk burung yang sudah terbilang jarang ya Bang ya. Agak sedikit langka ya Bang ya. Ya. Nah, itu bagaimana untuk proses budidaya dan emang boleh Bang gitu. Kan? Wow. Iya. Jadi harus ada izin ya, izin dari BKSDA dan di burung-burung kita di sini dilengkapi dengan sertifikatnya. Jadi bagi penangkar atau pehobi ya harus ada sertifikat. Nggak sembarangan gitu. Tidak sembarangan, diantaranya jalak putih atau jalak Bali sama. Oh ya gitu ya. Bang Jack, jalak putih ini emang yang dikenal secara global itu burung yang seperti apa nih Bang? Kicaunya ya? Kicaunya ya? Kicaunya bagus, warnanya bagus, dan harganya ya lumayan juga sih. Nah, kalau dari proses budidayanya dia memakai cara yang seperti apa nih Bang? Ini pertama proses perjodohan seperti ini. Nanti kita campur jadi satu, baru masuk kandang ternak. Iya. Cara lain ada lagi atau memang Banyak cuma ini aja? cara dan masing-masing peternak itu masing-masing ilmu. Iya. Masing-masing Kalau yang dilakukan di Jack Mango seperti ini ya Bang ya? seperti ini, Heeh. nanti setelah itu kita campur, beberapa hari kalau dia nggak tarung, masuk kandang ternak. Berarti sudah mulai dedemenan ibaratnya Udah, ya. langsung kawin. Ya, ya. Untuk yang burung yang lainnya sama juga seperti ini atau ada cara yang berbeda? Secara umum semua burung perjodohannya sama. Secara umum, walaupun banyak juga perbedaan-perbedaan di lapangan. Tapi secara umum semua seperti ini. Ya. Kalau begitu langsung saja kita lihat proses selanjutnya. Jadi kita campur. Campur? Boleh, kita Oke, turunin. siap. Ini juga turunin Bang? Iya, sip. Oke, saya bantu Bang ya. Sini Bang. Ini kalau nanti dia nggak tarung, berarti udah jodoh. Udah siap dimasukin kandang ternak selanjutnya. Ini Bang Jack, dari sini Bang Jack. Ayo.
Iya. Ini sudah mulai masuk nih Bang ya. Nah ini kalau dia digini kan nggak tarung nih. Berarti kalau sampai besok dia nggak tarung, siap ternak. Berarti ini sudah ada hasrat gitu ya Bang ya? Hasrat, iya biasa. Iya. Kalau udah biasanya memang kalau mereka nggak jodoh itu dia berkelahi ya Bang ya? tarung sampai perempuannya bisa mati. Oh begitu. Perempuannya bisa mati. Kalau ini sudah ada tanda-tanda Ada berjodoh tanda-tanda. ya? Biasanya masuk, kalau dia nggak jodoh itu masuk langsung serang. Tapi ini kayaknya mulai dekat nih. Mungkin ceweknya cakep kali ya. Jadi ditunggu proses ini selama 1 malam deh. 1 malam ya? Sampai nanti malam, kalau dia nggak tarung, besok Iya. langsung tarung. Oh, oke. Selanjutnya kita kemana Bang? Kita di kandangnya. Langsung di kandangnya? Langsung Sudah di ada yang kandang. jodoh berarti Bang? Udah banyak. Oke, kita ke sana Bang ya? Kita lihat. Ya. Ya, Kita lihat kandangnya ya Bang ya? kandang ya. peternakan. Bang, sebelum kita ke kandang, sini dulu Bang, kita kalau ngobrol dulu. Jadi sebelum kita ke kandang, saya juga tadi penasaran. Jadi sistem yang dipakai di tempat Bang Jack ini, sistemnya seperti apa nih Bang untuk perkawinannya nih? Biasanya burung itu dengan sistem istilah yang berlaku itu di antara peternak namanya baterai. Sistem baterai ya Bang ya? Baterai itu satu laki-laki lawan satu perempuan. Artinya satu betina, satu jantan. Ada lagi dengan sistem poligami. Poligami, ya. Satu jantan dengan 2, 3, atau 4 bahkan betina. Itu memungkinkan juga kan Bang ya? Memungkinkan. Tapi prosesnya agak lama ya. Oh. Proses agak lama dan perawatan lebih maksimal. Iya. Karena saat satu perempuan udah angrem, betina yang satu harus angrem, betina satu harus angrem lagi. Ini mantaunya gimana Bang? Kan biasanya kalau burung tidak boleh tersentuh sama sekali atau tidak boleh diganggu gitu Bang ya? Sebagian besar burung bisa, walaupun ada yang nggak boleh terganggu. Dan kita udah siapkan CCTV sebagai kamera pemantau. Jadi benar-benar dia nggak Diawasi terus ya? Diawasi terus. Oh, tanpa harus melihat ke tempatnya langsung. Iya, bagi burung-burung yang nggak boleh diganggu. Tapi burung-burung yang bisa bertelur, bernak-pinak dengan gangguan, dengan yang udah akrab dengan manusia bisa. Mungkin diawali dengan kebiasaan juga kali Bang ya. Kalau biasa diganggu atau kita sering lihat gitu, mereka sudah terbiasa dengan seperti itu ya Biasa Bang. manusia udah nggak kaget. Nggak kaget. Yang penting tempat dia angrem itu ditutup. Ya, dan mungkin nyaman juga kali Bang. buat mereka Nyaman ya. pastinya. Ya. Ayo kita kesana langsung Bang ya. Ayo, silakan. Di sini Mas Gatot nih tempat penangkaran namanya. Jadi ini settingan kandang. Ini kandang beberapa settingan yang berbeda. Ini kita isi murai, jalak putih. Ini jalak putih yang tadi sudah yang diperjodohkan. kan? Ini sudah ada ya? Ini udah ada. Udah produksi nih Bang ya? Udah produksi, udah ada anaknya banyak. Udah ada anaknya banyak Anaknya ya? banyak. Oke. Kalau ini settingan Cak Rowo, dia harus Rowo. full tertutup. Tutup ya? Nggak boleh. Nah ini yang dipantau lewat CCTV tadi ya? Lewat CCTV. Oh iya iya. Kalau mau beri makan di sini settingannya. Oh iya. Nanti bisa dilihat tempat bagaimana cara ngasih makannya. Ini tempat kita masuk kalau kita panen anakan. Cindil istilahnya. Jadi sudah ada murai. Ini murai juga nih Bang ya? Ini murai. Ini murai juga. Artinya settingan kandang murai dengan jalak itu hampir Berbeda. sama. Oh hampir sama ya? Yang penting tempat telurnya ini ketutup. Ini bisa dilihat. Tapi kalau Cicarawo harus ketutup full. Full ya Bang ya? Karena mungkin jenis burung pemalu kali ya. Iya. Burung bergengsi juga Bang ya? lumayan. Iya ya. Yang harus dilakukan untuk budidaya burung-burung kicau ini apa yang dilakukan pertama kali Bang? Ya terutama tahu perawatan ya, tahu sifat-sifat burung. Burung itu termasuk penakut atau yang jinak dan proses penjinakan. Kemudian settingan umpan. Ada istilah EF, extra fooding, kalau bahasa orang pembangkit birahi. Ya. Nah biasanya kalau untuk pemberian pakan itu
itu sudah diatur ada jam-jamnya Udah atau gimana? diatur. Kalau biasanya untuk burung jalak kita pakai 10, 10, 10. Apa tuh Bang? 10 jangkrik pagi, 10 jangkrik siang, 10 jangkrik sore. Oh gitu. 30 sehari, 30 buat stamina produksi. Iya. Nah, kalau murai kita pakai nonstop full jangkrik. Kalau cicak rawa kita pakai ulat Hongkong, ulat Jerman, pisang, jangkrik. Iya. Dan itu settingannya harus tepat 20, 20, 20, 6, 6, 6 gitu. Itu makanan pokok atau udah ada Makanan extra pokok, puding? extra puding itu serangganya. Oh, extra. Itu disebut ekstra puding. Iya. Tapi makanan pokok dia kan buah, kalau cicak rawa. Jadi selalu harus ada pisang. Atau seminggu sekali, 2 minggu sekali kita kasih pepaya buat pencernaan. Ini memang settingan seperti ini sesuai dengan habitatnya atau seperti apa nih Bang? Kalau habitatnya tentu luas, hutan. Tapi kita bagaimana memaksimalkan tempat yang sedikit mungkin, sekecil mungkin, tapi seolah-olah mereka ada di alamnya. Ada di alamnya. Mereka ada dalam habitatnya. Kita taruh pohon-pohon, tempat mandi, semua kita siapkan untuk itu. Iya. Iya, semua dapat dikontrol melalui CCTV Semua ini ya. kita kontrol melalui CCTV. Ini bisa kita lihat. Ini burung-burung yang lagi angrem. Ini ada indukan yang angrem nih. Ini jantannya, betinanya yang angrem tiap hari. Ini cicak rawa nih Bang ya? Ini cicak rawa. Iya. Ya, orang kita yang bercicak rawa, kita ada yang bilang cicak rawa. Ini udah umuran berapa nih Bang? Ini umur 2 tahun. 2 tahun. Jadi proses perjodohan setiap burung juga berbeda juga tuh. Iya. Cicak rawa bisa kita jodohin itu di usia 2 tahun. Jalak bisa kita jodohin dalam usia 1 tahun sampai 1,5 tahun. Murai bisa kita jodohin betinanya itu 8 bulan, jantannya 1 tahun lebih dikit ya. Untuk memaksimalkan produktivitas burung kicauan ini diberi umpan makanan dengan kandungan protein yang tinggi. Paling sering adalah jangkrik. Masuk tuh. Mbak takutin. Enggak. Sekarang yang lagi tren ini burung apa nih Bang Jack? Yang lagi tren tetap burung murai ya, Murai. karena kontesnya banyak, peminatnya banyak. Tapi kalau cicak rawa hanya burung-burung gengsi kan. Gengsi tadi itu ya. Jadi hanya orang-orang tertentu aja ya. Hanya orang-orang hobi punya duit kali ya. Iya ya. Makanya lebih diperbanyak kandangnya Murai ini ya Bang ya. Jadi di sini ada lokal, di sana juga ada lokal lagi. Proses penangkarannya. Oke. Bang Jack, berarti saya dikasih tahu juga bagaimana proses perawatan dari burung-burung yang ada di sini ya. Untuk itu, untuk ini ada anakannya, lagi diloloh. Boleh kita lihat. Langsung aja ke sana Bang ya. Langsung kita loloh. Ayo kita ke sana. Ambil Bang, pakai tangan Bang, taruh di tangan. Oh. Begini, Mas Gatot nih cara ngelolo. Ini anakan jalak putih. Jalak putih. Ini umur berapa nih Bang Jack? Ini umur 1 bulan deh. 1 bulan ya? 1 bulan sudah sebesar ini ya Bang ya? Iya, Emang perawakannya agak besar Iya, ya? memang pakannya juga lagi. Nah, kalau umur 1 bulan ini biasanya dikasih pakannya apa nih Bang Jack? Dari angkat kita dari panen itu kan umur 7 hari ya. Dipasang ring seperti ini. Nah, ini ringnya ring dari sini nih ya? Ring dari sini. Apa nih nama ringnya nih? Ring Jack 73. Jack 73, wih, Iya. mantap. Iya, iya, iya. Ah. Nah, ini cara ngelolok kayak gini nih. Ini sudah makan, tadi makan jangkrik juga nih Bang Jangkrik. ya? Itu Terus ekstra ada puding, ada pur ya? Pur. Purnya ini apa aja nih Bang? Purnya itu pur ayam ya. Dia kan ada antiseptik. Jadi bagus buat lolohan burung-burung anakan. Iya. Ini dibantu juga ya? Masih dibantu sama ini Iya, ya? sama anak-anak dibantu. Kalau sendiri nggak bisa juga ya. Iya. Iya. Nah, umur 1 tahun ini biasanya apa yang harus diperhatikan ya Bang Jack? Terutama ya masalah makannya. Nanti pada saat dia umur 3 bulan dia udah bisa terbang, baru masuk kandang. Baru masuk sangkar kayak begini, gantung deh, mulai bersuara bagus. Iya.
Biasanya apa lagi yang harus dilakukan ketika sudah umur seperti ini? Bang? Umur sini masih butuh lampu penyinaran. ya. Biasanya pakai inkubator, Iya. tapi kita pakai manual aja cukup. Ini berapa panasannya? Wattnya berapa? 5 watt, jarak kira-kira 20 cm dari anakan, dari cindil istilahnya. Itu udah cukup memadai kok. Sampai sehat, kelihatannya sehat. Ya. Biasanya untuk pelolohan ini sampai burung itu usia berapa nih, Bang? Sampai 2 bulan secara bulan. umum. Nanti umur 2 bulan kita taruh umpan di dalamnya, dia mulai belajar makan sendiri. Kelihatannya memang mudah sih, mudah banget. Tapi tetap harus ada apa semacam pembelajaran bagi si burung juga ya buat Iya, buat dia terbang. Karena pada saat dia umur 7 hari kita angkat, kita panen, lolohnya itu per jam, 1 jam 1 kali. Iya. Ya. Rutin. Iya. Ini kan jalak putih nih, Bang. Iya. Kita lihat burung yang lain ya, Bang ya. Ya, Ada siap. murai katanya udah ada yang udah jadi gitu Udah, ya. iya. Kita lihat sana ya, Bang, ya. Oke, siap. Ya. Burung murai yang sedang dalam penangkaran ini adalah burung-burung pilihan yang mentalnya sudah terlatih. Lihat saja, burung ini tetap berkicau riang tanpa rasa takut saat didekati. Bang Jack berharap pengawinan burung-burung ini akan mewariskan mental bertarung mereka. Ya, Bang Jack, kayaknya memang burung-burung yang ada di tempat Bang Jack ini cocok sekali ya, karena lingkungan juga sudah cukup mendukung. Ya. Ada banyak pohon mangga dan pohon macam-macam di sini. Jadi udaranya sudah terbentuk. memadai. Oh, iya. Nah, tadi kan Bang Jack mau ngasih tahu burung murai yang sudah ini ya, sudah jadi ya. Ada di mana Bang Jack? Di sini Di dalam sini ya? Ayo. Udah kita lihat di sini aja. Takut Iya. ini ganggu apa nggak nih Bang Oh, Jack? enggak. Enggak ya? Dia udah adaptif banget deh. Nah, Bang Jack, untuk perawatan sendiri, mulai dari tadi kan pemberian pakan, sampai dengan nanti ada nggak sih semacam memandikan atau membersihkan kotoran dari burung-burung ini, Bang? Untuk mandi, kita kasih bak mandi. Kita kasih bak mandi, sehari ganti 1 kali, dia mandi sendiri. Untuk kotoran, ada trik khusus. Artinya di dalam tanah, kita kasih cacing-cacing. Ya. Oh, Nah, cacing-cacing itu nanti yang makan kotorannya. jadi kita nggak usah capek-capek membersihkan kotoran setiap harinya, Oh, gitu, Bang, ya? enggak. Iya. Udah dimakan sama cacing-cacing. Jadi kandang tetap bersih, Kandang tetap bersih, kotorannya juga. kotorannya dimakan cacing. Oh, gitu. Cacing keluar dimakan burung. Oh, wah ini tips yang lumayan bagus sih, Ya, Bang ya. lumayan. Banyak orang yang nggak ngerti juga nih kayak gini, Bang Banyak ya. juga yang akhirnya orang ngurusin kotoran-kotorannya karena ya itu salah satu trik lah. Iya. Ya mudah-mudahan ini bisa menjadi apa tips cara berternak yang baik ya, Bang ya. Ya, buat Dan teman-teman. tidak repot-repot lagi membersihkan kotoran ya, Bang ya. Cukup kasih air, Mm-mm. mandi sendiri. Mandi sendiri ya. Ya. Setelah ini biasanya Bang Jack memasarkannya kemana aja nih, Bang? Pemasaran biasa dari teman-teman, juga dari online, Facebook, grup-grup, dan internet lah. Ya, ini memang setiap burung yang sudah menetas, mengeram atau masih proses perjodohan sudah banyak peminatnya atau gimana, Bang? Sebagian untuk jenis cicor owo kadang-kadang baru telur orang injek. Tapi biasanya kita jual di usia yang udah 3 bulan. 3 bulan ya. Dia udah makan sendiri, resiko kematian sedikit. Biasanya itu dipasarkannya dengan harga berapa, Bang? Antara 2 sampai 35. Ya, pasaran segitu, Bang ya. Gitu deh. Di bawah dikit, di Iya. atas dikit deh. Nego halus, Bang ya. Iya. Nego halus. Nelus. Nelus. Seperti pada umumnya memelihara burung petarung, Bang Jack selalu menjadwalkan burung-burung ini dimandikan. Dengan begitu, burung-burung ini akan tetap bugar dan terjaga kesehatannya. Selain itu, aktivitas ini membiasakan burung menjadi berani dan
biasa dengan orang. Ini kurang. Ini jalak putih. Ini agak giras nih. Agak takut dia. Dilatih itu sih bang ya. Harus dilatih, deketin orang biar adaptasi. Ini waktunya mandi juga nih sore. Oh, ya, Bang Jack. Jadi ini burung-burung yang sebenarnya sudah siap untuk dipasarkan ya. Sudah siap Ya. dipasarkan. Ini udah ganteng-ganteng banget nih ya, Bang. Jadi Burung jadi lah. burung istilahnya. jadi ya. Biasanya sekitar umur berapa ini bang kalau yang sudah seperti ini? Umur di atas 8 bulan. 8 bulan ya. Di atas 8 bulan udah istilah ganti kulit, ganti bulu, mabung istilah. Mabung ya. Wah udah ngoceh. Ya. Oke Bang Jack, terima kasih banyak Ya, atas waktunya. siap. Mudah-mudahan informasinya sangat berguna sekali Iya. bagi pemirsa Sinta TV yang ingin beternak burung kicau seperti Iya. Bang Jack ya. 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 Nanti kita akan ketemu lagi di lain waktu ya Bang Jack ya. Iya, Ya. siap. Nah pemirsa, sekian dulu kisi-kisi kali ini. Semoga usaha ini menjadi salah satu inspirasi Anda. Terima kasih dan sampai jumpa. Ya Bang Jack. Ya, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.